Normally, Samson the role lapen pending way HSLC lapen HSC candidates 2026 atum satlang ke cengpo lasi labang so satlang ketok dun pe major Phan labang so greetings mate Hirjume ki dunji Phan ane non ake hai sarja katha retired IAS officer lapen APHLC long president ning vele thotami alang li Phan studio long pa pantolo lapen alangli na sitong dun hegapot alangli Phan deng kontolo kardon sir kardon lasi nona por nangli Phan sinili apor nang pipono especially nasi pilap lake HSLC lapen HSC tum cheng po 10 plus 12 tum cheng po lasi labang so asatlang ketok bun thek pe major Phan ongdung Karbi so ijang atuman parliament tribes atum edep long reka cherai ja Phan dame lo thek nangji lasi abang so a lot technology pusi government of India made union government to right to education pu labang so a ronda pen chong ponsi class is sipen ner kepan free education mate school ke charge je Phan government school ke charge je Phan anam nang ne pen isi website pi pondo lasi non nang li Phan lasi labang so kero nang li ki pj Phan sineli non apor pi pondo sai Mesen alam lo student atum ningkan arjon cipiduk si cipasai nesi non kijut apor non purikha examination pinang po non jong si kludun dut lote aku ningkan isi dotunangji ba ningkan ini da dotunangji mene ba jahat tu mangijing ton kok kangyang ji mene un eder lote api apotum ilitum api apotum korte atum injir atum nang kerap dun itom han por he pe me nang ipusi morni sige mesen abang thedung abang jeplang theji pusi ahemasor apia puwa korte tu mangjir tu manta ningge the titi adon rap tu manta ning the dun titi lapot nang litum non pen examination chengpo nang litum Phan nilitum ning pe the dun la pen nang ki wish dun ke la hello nang litum por he pe me thek pen Bemar ajar long lepin and a subjectin a paper tin ta hipidun et unjia pansi ar nam nang litum Phan nang perap tunang usi ni litum joning rilo a pening tel lapen ladak non labang so greetings bijuji apran isini linale khona arju sudet po lasi ipai po mate itum appearance atum non isi example reference ya nampang tunggal hello ili tumo Phan osomar tum Phan amhang nang pa theklo labang so pe thelo lapen non ili tumo Phan nang pa chardi nang ko kalam the bangal hello itum amhang pa klar pon thekje Phan sa ikri ke sarhut mo kelana thekje Phan nasi nang li ya khudisi lahai experience ta lo ke chardi ko pan sinang jima lapen nang li labang so IAS ang deng mate labang so avoreng kelong dun thegapot lapen par me ka cepadut thegapot la puson ki mandun thegja Phan apia po lapen osomaratum ko puson se a relationship ke donang po pate ka chep ho lalo pulo tangte isi ke success mate iti kichun dam along itum li unpo ba successful lasi sabso thanik chongtha kitab long pulo ज्ञानी au somara tungke apo Phan aning parong lapen alang litum Phan amahang kapetek ape atum cihopi usi kitab long ketok apo pe tum aning arong pipik nili metang mata batai si tek lo Halo pong soning we nili bang abete ma seta phi
nili katum la pen mat ne ne tum nang than la lo por he o por jo amasi porikha ta undun det titilo porikha do anda unge undun det titilo la pen neli Kamrup district non a district bangali apranga theo Kamrup district tu halada tribal atum ke hadak DC man un e aprangar ni ke apranga hoke tribal atum DC man un e schedule caste tum man un e hala akur kang tui po tum an si hadak man chot titi amat Nelly Sakuri a record mesen chief minister a metang masin nang hang si ke thinay a DC nang pe man arnam pe ne jok lo lage ke claim la pe Nelly pe tum aning karong tir bot pu si pu la so ti Nelly mathalo nita hala lo por he o ti tia po Nelly po ne pe to man aning parong thek ser lo pachi hok thek ser lo non nang litum ka do e dom hanta non porikha ke pidun jia tum phananta non ka por he bom la tum phananta son si apo pe tum phan aning ka parong akam claim thek pulote me pik pusi neli mata neli kachini la pen ante lo ka por he nangi puke sonalam neli puing tung neli ke thek don long ve ka posi puing tung lo non hot hala homework ulon homework ku pe ku me assignment people assignment ke claim a hot alang litum mobile phone pen lang si assignment kasalam titi amithang akitab che porhira hala sorting ben le assignment ke claim kalidat titi la pena jok alang litum undun de titi fail vedet sita a position kang day a division kang day pensi pass dum thurong la pen kalite compartmental pensi pass dum thurong titi la sineli student atum phan an ka advice kang tung ke la po hello nang litum assignment ke claim anta met hang a textbook pen por hesi assignment claim nangji mobile phone langra assignment ke claim po bang ke chokchi son that taxi mo ACS IAS porikha IPS APS porikha che danun sita hala sohota nang litum kitab si porhe nahi kitab porhe pik nahi kitab porhe lote konaksi koson RV apharabangma RA apharabangma la ningdo po lansi tum ke tok ke thek titi computer pen ke lang la pen mobile phone ke lang pen ke la ka RV RA sidoma konat ma lai hoi bang po ane ning avedet ji la bang ke ko computer long sirita sirino dagi siri meji mene setala bang ining jibi mesen la bason ka siri abang kali de ji la bang la si neli ka chuning ri ke la lo student atum an non class 10 porikha non pidun po class 12 porikha pidun po class 12 porikha ke pidun atum ke doctor engineer Phan si non claim dun fit jimene class 10 ki pidon atum ban ke laga non ningkan hini aku dolang latum sita aprambana ningje bom lo ketok pana nelipi lo ACS IAS hai hui ka chedan dun la kaddo ka beta hai ke cheng ke class 8 malo pensi ining chi sik nangi class 8 ka porhe hot pen si ining chi sik nangi ayah tum puye lage joy une men siar ni si porhi pui lage kapachu bay lage
ka bahaduri ni teko ni ke wa chepe klang chot anan lage laga pa chu bag laga hokali lage ka po he tum an IAS topper tum tha alang li tum ni ghonta ko an lo ar ni siang ba ma po he ghontas krepli pusi pu bodi ghonta krepli an por he ni ar ni si ante non elitum ladak class 10 porikha pidun atum class 12 porikha pidun atum anta pen latang deta entrance aphan akochi sit tu nangela halatum anta nang litum halai hui aphan anta nang litum kapor hi chiting pratrite che plam ple neli amata neli re o bangali setara por he bang ong ene sita ghonta sirkep ke pore arni siang bom ghonta sirkep pen ghonta krip siang bom poril la pen jok sikhi un reo ni ge jarso si pore chot pu bahaduri nang ni lage ni misam sialam lage komanne bang genius dokok la lesson ga prekla teta elitu ni genius ta gali dia apa la posi genius kado emaga genius kali la so posi ka porhia bangke tir bot nangi non hut mobile phone ke lang ke non porikha hot ke ington ko pakka masin mobile phone ke lang ke computer ke lang ta ington ko pakka masin la si piningwe nang litum Phan Hirjume ta Arnav Hirjume ta nang pilo Arnav nang cuman hai Hirjume nang pina nang pina la pen mesen pen opran da mesen pen porikha pi judun long thekji pusi nelitum choning risi nang litum Phan ning karong pen ning ke the pen nang litum Phan wish lo ta kero bi part pe lo sa maning wele thotame 10 plus 12 HSLC la pen HSC tum Phan isi Hirjume nang pinun lo nali tum Phan dame arna matheng no la pen ka do ka we tum Phan dame non pen se ilitum prepare na ko non pen se ilitum target ko nang ko ke mang ason ko piana thuma ka chali ji mang pon pa mena ko la lo de ilitum ka chiting Phan isi joy kit ko la si claim clear ko pen se tum chisik nang ji mane hala Phan ke target da mo pass to dia sila son claim hi bo pang England tu hui da hai posi non laki PPA France tame la poson pass de lote un po la poson ke mang do red na po ba do na po la lote tum chun po la se peneng we bang ni tum piding o ede lo ja se met la ke class 10 la pen class 12 fa tum Phan Hirjume ke pidon na posi ni tum atok so bang ke la Phan se kang ton ado ga we Phan tame ajo ke me cardong